Tshuaj zoo mob duav los yog tshuaj zoo mob ntxhab nrab qaum thiab koj sab ko taw kub kub ncus ncus li na, kuv yuav coj los tseg qaib noj rau cov niam tsev uas nej muaj cov me nyuam uas mus tsis tau kev na. Cov laus kws nej mus tsis tau kev, nej sab ko taw phob phob vaug no los siv lawm cov tshuaj no na. Ces kuv kuj los muab pob niag tshuaj kho nyuam qhuav quav hlau, nyuam qhuav quav ntxeev, nyuam qhuav quav to los yog mus plob los ntshav thiab kho tsev me nyuam poob qis coj los hau xyaw thiab. Mus rau cov tshuaj kho ncauj plab no, rau qhov tias kuv muaj mob ncauj plab ces kuv muab coj los mus hau xyaw ua ke na. Ces muaj ib txhia nej nug kuv tias viv ncaus, koj cov tshuaj koj muab sib xyaw li ko tsis ua li cas? Nws tsis ua cas na, rau qhov laj laj muab coj los ua ob peb lauj kaub noj na yom. Ces yus muaj ob peb yam mob ces yus mus ua tib lauj kaub mus tsawg qaib ua ke xwb. Ces los mus npaj cov ko taw qaib thiab plab qaib ntawm no na. Cov ko taw qaib uas cov tib neeg nej muaj muaj qab xwb taws na, ces nej siv ko taw qaib na. Ko taw qaib coj los mus tsawg cov tshuaj kho zoo mob duav. Npaj cov tshuaj kom txij txhij ces mam rov qab mus tseev cov ko taw qaib. Kuv yuav los muab tseev kom huv huv na, rau qhov lub qab xwb taws ces nws tsuj tsuj khib nyiab ces nws muaj muaj ib co cov pliav los yog khib kaj lawm na, ces kuv yuav los muab nws tseev huv huv tsawg huv huv na, ua kom huv huv ntag na. Kuv muab ua kom huv huv li no ntag na, ces noj thiaj li huv siab thiab os. Cov laus uas nej mob mob ko taw vwm thiab ko taw mus tsis taus kev, mob mob qab xwb taws, cov me nyuam uas nej yug tau es nws tsis tshua khov, nws mus kev nws tsis tshua tau na, nws ua nyog nyog los nws tsis muaj zog thiab zoo nkaus thaum nws pib mus kev los nws mus tsis tau kev na yom. Nws pheej mus zoo nkaus qaug qaug na yom, ces nej siv cov no na, cov ko taw qaib no coj mus tsawg xyaw plab qaib, coj los mus rau cov me nyuam nws tsis tshua khov na. Ces siv pob tshuaj zoo mob duav saum toj no. Ces kuv los muab hau kom cov ko taw qaib nws muas muas tso kuv mam pov tshuaj rau na. Rau cov ko taw qaib no kuv yuav muab ua tsawg kom muaj muaj me nyuam yaus yuav noj na. Cov no ces kuv muab ua rau kuv noj thiab os, tab sis kuv tus me nyuam ces nws mus kev, nws pheej tsis tshua khov na. Ces kuv coj los ua cov ko taw qaib no kuv tus me nyuam noj. Yog leej twg muaj cov me nyuam uas mus kev tsis tshua khov los yog thaum nws pib mus kev nws mus kev tsis tshua laib na, ces koj siv cov tshuaj zoo mob leeg zoo mob duav no tsawg qaib los tsawg ko taw qaib ko taw npua rau nws noj los tau na. Ces kuv yuav los muab cov tshuaj kho ncauj plab no ib qho, cov tshuaj kho ncauj plab mas tsoo qaib qaib mas tsw tsw qab heev li na. Ces kuv los muab cov tshuaj kho nyuam qhuav quav no na, cov no ces kuv tsawg rau kuv noj xwb os. Ces kuv muab cov tshuaj zoo mob leeg no ob peb daim sib xyaw li no. Ces kuv coj los mus tsaug na, rau qhov kuv tsis hau tej mov lauj kaub, kuv hau lauj kaub me me xwb, ces kuv muab tshuaj me me ntxiv rau cov tshuaj tsawg qaib no na. Thiab muaj me nyuam yaus nrog kuv noj lawm ces kuv ua me me li no xwb. Yog leej twg cov kws nej muaj cov me nyuam me me ces nej muab me me li no xwb os. Ces coj los hau ua ntej, ces ib pliag kom nws siav siav muas muas koj mam muab tshuaj tsav qaib rau na. Ces twb siav siav lawm ces kuv yuav muab cov tshuaj tsav qaib coj los mus rau, ces qhov no yog ib qho tshuaj tsav qaib thiab. Ces kuv yuav los muab rau li no, nej cov uas muaj me nyuam mus tsis tau kev no los message rau kuv pob tshuaj zoo mob nrab qaum zoo mob duav thiab pab rau leej tes yag tes yag taw kom rov qab mus kev khov thiab koj ib ce khov na. Koj ib ce nruj nruj no ces hu xov tooj rau kuv tus xov tooj saum toj no. Muaj cov kws nej xav los ntau thiab, yog tej thaum koj xav los ntau na, koj mob mob nrab qaum thiab mob mob duav mob mob xwb qwb no los kuv muaj cov tshuaj pab rau ua pob npam thi lias thiab qhov muag pom kev thiab mob xwb qwb thiab na. Li mob mob koj lub taub hau yuav tawg li na. Ces kuj yog cov tshuaj puas tab kuv los qhia zoo mob duav ntawd yuav pab rau koj lub taub hau es mob hlwb los yog xeeb paj xaj na. Ces yog leej twg lub cev nws ua pob los yog ua xua no los kuv tshuav cov tshuaj zoo ua pob ua xua, zoo phim qoob, zoo rau me nyuam kub taub hau, me nyuam tav npaws li. Peb nyob deb deb hoo maum ces tej thaum me nyuam kub na koj muaj kiag cov tshuaj los mus tav npaws kom npaws txhob nce hlwb na, thiaj ua rau me nyuam ho tsis no no thiab na. Thaum twg cov npaws nws nce mus rau txog saum me nyuam lub taub hau lawm ne ces nws yuav ua rau cov me nyuam nws ua qoob sai sai los yog ib ce kub kub ces muaj tej tug me nyuam tsaus muag thiab os, thiab ua pa tsis tau na. Cov kab mob npaws no mas yuav ua rau me nyuam cov hlab ntsha taub hau nws tawg thiab na. Thiab muaj ib txhia laus uas lawv ua npaws nce hlwb mas mob mob taub hau kawg li. Yog nej muaj cov me nyuam yaus lawv tawg kev qeeb qeeb lawv twb ib xyoos los mus tsis tau kev, koj muab cov tshuaj no coj mus tsawg ko taw qaib ko taw npua rau nws noj ces ib vij los yog ob vij ces nws mus tau kev lawm na. Tshuaj pab kom muaj tub thiab tshuaj pab kom muaj ntxhais. Yog hais tias koj lub qai me nyuam tub nws tsis muaj zog, cov tshuaj nws yuav pab koj lub qai me nyuam tub muaj zog kom koj tau me nyuam tub nawb. Kuj muaj coob leej coob tus kws lawv haus tag lawv muaj tub lawm. Yog leej twg cov kws nej nchuav nchuav cev, nej muaj me nyuam nchuav nchuav no los kuv kuj tseem tshuav cov tshuaj pab rau cov tib neeg kws nej me nyuam nchuav nchuav thiab. Cov no nws yuav pab kho rau tsev me nyuam muaj qhov tsev me nyuam mob cancer thiab koj coj khaub ncaws tsis zoo nrug li mob plab mob duav thiab zoo rau cov tib neeg uas nej coj khaub ncaws tsw tsw phem na. Cov me nyuam ntxhais kws coj khaub ncaws hauv nab kuab khaub ncaws khov mob plab dhau lawm, koj siv lawm cov tshuaj no hu tau kuv tus qab xov tooj message kuv, message rau kho ncauj plab kem, ncauj plab huam, ncauj plab to, nruj nruj koj ob tug leeg sawv plab, plab no kub kub no tshwm saum koj lub leeg xwb qwb siv tau tus tshuaj ntawm no na. Yog thaum twg koj lub plab nws nruj nruj ob txoj leeg tsav plab ces txhais tau hais tias koj lub ncauj plab nws to lawm. Siv lawm tus tshuaj ntawm no yuav kho rau koj lub ncauj plab kev txhab, ncauj plab huam no, koj lub plab tsam tsam nruj nruj tso tso paus, qhov tso tso paus ntawd yog txhais tau hais tias koj lub ncauj plab liab lawm. Los siv tus tshuaj no hu tau kuv tus xov tooj. Yog hais tias koj ua qaj koj lub pob qa nws loj loj thiab ua qaj nws rov kawg li, koj siv tus tshuaj no, tus tshuaj no pab koj txhob ua qaj na thiab tseem zoo ntshav siab ntshav qab zib los yog ntshav muaj roj thiab na. Hu tau kuv tus xov tooj yog xav